rezeki itu sudah Allah Subhanahu wa taala tentukan, sudah Allah taala atur buat kita. Sebagaimana contoh kisah di dalam kitab yang sangat menyentuh ke dalam hati kita agar kita paham dunia itu bagaimana. Dulu Nabiullah Sulaiman alaihi salam ketika Sidin terbang dengan permadani, tirabang Sidin, kalah pesawat, ada pakai sabuk pengaman Sidin. Terbang. Ketika itu hendak sampai waktu asar, karena menurut riwayat Nabi Sulaiman ini sembahyangnya sekali sehari aja, sembahyang wajibnya ialah sembahyang asar. Tanya kita leh, sembahyang asar aja ya sekali, nyaman benar. Ketika sebelum sampai datang waktu asar turun, sebelum turun, ketika hendak turun itu melihat di tepi pantai ada bebinian hirang, seberataan hirang nang putih sebuting gigi aja. Kalau kita kan kada hirang, kita nih habuk ya, dan ini hirang kayak batu. Tegeritik dalam hati Sidin, ujar Nabi Sulaiman, siapa nang hakun kawin lawan bebinian itu? Hirang benar. Tegeritik ya, tegeritik dalam hati Sidin nih, kada tak ucap kada. Akhirnya Nabi Sulaiman berjalan menjauhi bebinian tadi. Desan Sidin baudu, sembahyanglah Sidin sembahyang asar. Sebelum sembahyang asar, sebelum Sidin baudu, Sidin ini hendak masuk ke WC, bahasa kita kamar mandi. Nah, karena di situ ada disediakan tempat orang mandi. Nabi Sulaiman memacul utas Sidin. Di utas Nabi Sulaiman ini bertuliskan nama Allah dan nama Sidin, yang terkenal dengan Khatamu Sulaiman. Ada rajahnya nama Allah dan nama Sidin. Dijulunglah lawan pengawal utas tadi. Masuk Sidin, kemudian Sidin mandi. Lalu Ifrit ini rajanya jin. Ifrit ini melihat kesempatan emas ketika Nabi Sulaiman lagi mandi, Ifrit berubah jadi muha Nabi Sulaiman. Wah, ini hebatnya Ifrit. Kemudian pura-pura keluar, langsung mengambil utas tadi. Dijulung oleh pengawal. Bukalah Ifrit, terbang Ifrit tadi, kemudian datang ke kerajaan Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Utas itulah cirinya. Pengawal kerajaan melihat utas Nabi Sulaiman ada di tangan, percaya. Nabi Sulaiman tuntung mandi keluar, masya Allah, abut pengawal. Ini Nabi Sulaiman pulang, palsu nang asli dipadahkan palsu. Akhirnya Nabi Sulaiman berbual lawan pengawal tadi, sudah bakalah Sidin buka hasil berjalan Sidin. Datang ke istana Nabi Sulaiman kada kawa masuk, diusir oleh penjaga. Ifrit nang berubah jadi Nabi Sulaiman palsu ini menikmati fasilitas kerajaan dan iblis memimpin dengan kesewenang-wenangan, sehingga rakyat melihat ini kada kayak Nabi Sulaiman nang rajin, kasar benar nih, luar biasa nabinya nih, kada kayak rajin. Nabi Sulaiman lembut, penuh dengan keadilan. Ini berpoya-poya sampai pada waktu itu pembantu-pembantu Nabi Sulaiman pun rapat bahwa ini bukan Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Sedangkan Nabi Sulaiman diusir berjalan Sidin. Sekali berjalan di tepi pantai berdapat lawan nelayan. Ujar Nabi Sulaiman, umlun umpat kawakah umpat mencari iwak, dia nelayan kadusah kembegana aja aku hendak membawa. Tulaklah nelayan tadi, dapat iwak 2 ikong, dibagi 2 oleh nelayan tadi, seikong desa Nabi Sulaiman, seikong desa Sidin ke rumah. Kemudian Nabi Sulaiman nih di pinggir pantai itu guring, berabah kan pasir, lalu ular-ular nang ada, ular-ular nih jadi tilam. Ini hebatnya alam pada sprint bet sekolah ini, ular jadi tilam kayak apakah gulu bergerak-gerak.
jadi tilam ular-ularnya. Nabi Sulaiman kepanasan, burung mengipasi lawan halarnya. Nah, Masya Allah, binatang taat lawan nabinya Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian kada purun nelayan ini melihat Nabi Sulaiman kayak tadi, dibawalah Nabi Sulaiman ke rumah Sidin. Masya Allah, Nabi Sulaiman takajud, ternyata bebinian nang hirang tadi itu adalah bebinian yang Sidin lihat tadi. Ternyata itu perempuan adalah anak nelayan tersebut. Berdiam Nabi Sulaiman, akhirnya melaut. Nah, iblis ketika merasakan bagaimana jadi pemimpin yang zalim, Ifrit ketika merasa jadi pemimpin yang zalim, kadang mendapatkan kenikmatan, Ifrit muyak jadi raja, Ifrit buka dan dibuang utas Nabi Sulaiman tadi ke laut, dan akhirnya dimakan oleh iwak, dan nelayan tadi tulak ke laut, dapat iwak tadi, dijulung lawan anak Sidin nang hirang tadi, dihiris, ternyata dalam parut iwak ada utas Nabi Sulaiman tadi. Berkisah lawan nang abah, Nabi Sulaiman mendengar, dan Nabi Sulaiman itu utas ulun. Ja, raja siapa pian? Ulun Sulaiman. Ujar nelayan itu siapa pian? Ulun Sulaiman. Ulun kada percaya pian Sulaiman. Bujuran lah. Akhirnya cerita-cerita berkisah. Ujar nelayan, ulun percaya kalau pian Nabi Sulaiman, tapi syaratnya kawini anak ulun nang hirang neneh. Nah, di Nabi Sulaiman aku nang menyambet dalam hati, aku nang disuruh mengawini. Nah, Nabi Sulaiman nih kada kawa kada, ayo dikawini, dinikahkan. Lalu berangkatlah Nabi Sulaiman. Sebelum sampai ke kerajaan, ujar Nabi Sulaiman, mun aku membawa bini nang hirang nang kayak ini, nyata jadi fitnah di kerajaan. Tumbur kena. Ibarat wayah ini viral. Ya kalau viral. Akhirnya Nabi Sulaiman berdoa, ya Allah, ubah bini ulun ini sekira bungas. Dengan mukjizat Nabiullah Sulaiman, bini Sidin nang hirang tadi jadi bungas. Masya Allah, datanglah ke kerajaan. Nah, dari sini Nabi Sulaiman hilang kerajaan kada sedih, karena itu adalah rezeki dari Allah. Apabila rezeki itu milik kita, walaupun orang merebut akan kembali kepada kita. Rezeki, kemudian jodoh, walaupun Nabi Sulaiman kada hakun, tapi Allah mentakdirkan Sidin berjodoh lawan wanita yang hitam tadi, Allah kawinakan. Jodoh, rezeki, dan kematian. Walaupun Nabi Sulaiman kada dilindungi oleh pengawal Sidin, beliau terselamatkan para binatang yang menjaga Sidin. Jodoh, rezeki, dan kematian, itulah yang namanya dunia. Agar kita tidak terlalu mencintai dunia itu, apabila ma qaddara yakun wa ma lam yuqaddir lam yakun, sesuatu yang sudah Allah Ta'ala takdirkan menjadi milikmu, maka dia akan menjadi milikmu, dan sesuatu yang Allah takdirkan tidak menjadi milikmu tidak bakalan menjadi milik kita. Maka segala sesuatu itu sudah Allah Ta'ala tentukan, maka kejarlah, perbanyaklah bekal untuk perjalanan kita menuju negeri akhirah. Mudah-mudahan yang kita gawi saben minggu di masjid ini menjadi bekal yang bermanfaat buat perjalanan kita ke negeri akhirah. Semoga Allah bahagiakan kita dunia wal akhirah. Allah berikan kita husnul khatimah, kabul segala hajat, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.